Nekk qqareɣ, mkul mi d-isteqsi yiwen, yeqqar-iyi-d, d acu ar ɣur-m Tamazɣa, kemmini d taqbaylit? Qqareɣ-as, nekkini Tamazɣa d taddart-iw, la Kabylie d axxam-iw. Aṭas i yi-d-iqqaren, nekkini, je suis algérien, je suis marocain, je suis... Nekkni di CMA ulac, ur nesteɛref ni s Lmerruk, ni s l'Algérie, ni s la Tunisie, ni s walu. Tigi d les frontières i wwin-tent-id icengayen. Ma yella tura nekkni d Imaziɣen, tamurt-nneɣ si Siwa alamma d les Canaries. Ulac ni tamurt n Lezzayer, ni tamurt n Lmerruk, ni Tunes, ni wayeḍ. Ayen icudden ar tmurt n Leqbayel, ass-agi xaṭer nekk ar ɣur-i, ma tebniḍ tamurt n Leqbayel, yellan si zzman aqbir ar Imaziɣen, tettak-d abrid, tenjer-d asalu i Imaziɣen nniḍen. Ass-a ma nebna tamurt n Leqbayel, azekka yis ad tebnu Tmazɣa. Yerna am akken qqaren di tmurt n Leqbayel, axxam. Axxam n twacult, llan akk deg-s iɛeggalen. Azekka ma yella mkul aɛeggal iruḥ ad izdeɣ weḥd-s, yesɛa axxam-is. Xas ad iruḥ ad izdeɣ ad yesɛu axxam-is, ur yettaǧǧa ara tawacult-is. Mkul mi ara tili teswiɛt anda ilaq ad d-mlilen, di lferḥ, di lqerḥ, deg wayen icudden akk ar yisem n twacult ad d-mlilen. Nekkni ass-agi d Iqbayliyen, maca nella diɣ d Imaziɣen. Tamazɣa d tawacult tameqqrant, taqbaylit, tamurt n Leqbayel d tawacult tamecṭuḥt. Ur tezmireḍ ara ass-agi-ni ad s-tekkseḍ i ufus yiwen uḍad, ad d-yeggri txuṣṣ-it lḥaǧa. Mi ruḥeɣ ɣer Lmerruk, steqsaɣ Irifiyen, nniɣ-as: "Kunwi d acu-ken? D Imerrukiyen, d Imaziɣen, d Irifiyen?" D acu i yi-d-rran kra imeɣnasen dinna? Nnan-iyi-d: "Nekkni uqbel kullec d Irifiyen, d Imaziɣen." Leɛmer i nḥulfa i yiman-nneɣ nekkni d Imerrukiyen. Am akken ara tafeḍ ar waṭas n Yeqbayliyen, kif kif amek i ttḥulfun, ixaṭer-nni adabu n tmurt n Lezzayer neɣ tamurt n Lezzayer yettwaḥesben d tamurt taɛrabt, tineslemt, nekkni ur nufi ara iman-nneɣ deg-s. Send iḍelli kan teffeɣ-d la carte d'identité n tmurt n Lezzayer, tura s taɛrabt. Mi ara tt-twaliḍ, nekkini s yiman-iw yellan d taqbaylit neɣ d tamaziɣt, ur ttafeɣ ara iman-iw daxel-is. La confusion. On ne doit pas faire la confusion et créer des problèmes qui n'existent pas. Taqbaylit s Imaziɣen nniḍen tezmer ad telḥu ɣer zdat. Tamazɣa s teqbaylit tezmer ad tennerni. Am akkenni Azawad, ma yella ur nbeddi ara ass-agi ɣer tama-nsen, neɣ ur nbeddi ara nekkni ar tama n Rrif, neɣ ur nbedd ara ar Imaziɣen n Libya, neɣ nuhni ur d-bedden ara ar tama-nneɣ, anwa ara ibedden ar ɣur-neɣ? S Tefriqt Ugafa, s Tmazɣa, nezmer ad nelḥu s yiwen wawal, s yiwen ṣṣut, d Imaziɣen merra, maca mkul yiwen daxel deg uxxam-is. Tameslayt-agi mkul yiwen amek i tt-yettwali, mi nekk ar ɣur-i d yiwen uxxam, yewweḍ-d yiwen lawan anda mkul aɛeggal yebɣa ad yebni axxam-is weḥd-s, mi axxam-nneɣ n twacult, axxam n ṣṣeḥ, d axxam n Tmazɣa. Ssarameɣ akken tfehmem d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ma yella mkul yiwen deg-neɣ yexdem si tama-ines mebla ma yettu gma-s, ass-agi nbennu tamurt n Leqbayel, Irifiyen ad ttnaɣen bennun tamurt n Rrif, Aẓawad ara bennun Aẓawad, di Siwa, di Nfusa ara bennun diɣen akin adrar-nsen. Maca diɣen akin llant kra n teswiɛin ur yesɛi ḥedd yiwen azref ad yeǧǧ gma-s, neɣ ur t-ittqerriḥ ara wul-is mi ara iwali gma-s yettwaḥqer, ixaṭer yiwen ucengay i nesɛa. Ilaq ad ẓren medden belli le gouvernement n Lmerruk, adabu n tmurt n Lmerruk, neɣ n Tunes, neɣ n Lezzayer, xas ur ttemsefhamen ara di tsertit, deg wayen i ten-iɛnan, mi ara icudd umeslay ɣer Imaziɣen, ttemsefhamen f iqerray-nneɣ, dinna ttafen-d akk amek i ilaq ad aɣ-mḥun. Nekkni, ilaq ihi ula d nekkni, akken nutni ttemyeɛqalen gar-asen d Aɛraben, ttemyeɛqalen gar-asen d inselmen, ttemyeɛqalen gar-asen akkenni yiwen l'idéologie-nsen, ilaq nekkni s Imaziɣen, yewweḍ-d lawan, ilaq nekkni nemyeɛqal d atmaten.